Кішкене ақаулығы бар, кішкене кекештеніп қаламын. 2018 жылы 9-10 жастарымда пайда болды, өзімен өзі пайда болды. Сурет сасап жатқан бір кезде бардым мамаға бірден айтуға. Бір кезде бір сөзді айта алмаймын, кәдімгідей мұрс берді, не болды деп. Білмеймін, сол кезде өзіме өзім таңғалып қалғанмын, неғып бұндай болды деп. Ешкім қорыққан жоқ, шошығанда жоқпын. Бірінші кезде мен мүлдем андай бір сөзді толық айта алмайтын едім. Уақыт өте келе өзімді өзім жинап, қазір үйреніп кеттім.